Mai ita hotu-hotu nafatin tuir regras ne'ebé mak Estadu fó sai tiha ona katak ita tenke ser halo distánsia sosiál ba malu, ita tenke ser fase liman loroloron. Boboot sira hanorin oan sira, labarik sira hanorin malu, fó-hatene ba malu atu fase liman. Povu doben Timor-Leste. Ha'u dekreta estadu emerjénsia atu prevene kalamidade públika ida akontese ba ita husi COVID-19. Ha'u dekreta tanba Konstituisaun fó dalan ba estadu emerjénsia bainhira iha kalamidade públika. Ha'u dekreta ho autorizasaun husi Parlamentu Nasionál. Ha'u halo ida-ne'e ho responsabilidade tomak nu'udar Prezidente Repúblika, atu proteje ita-nia ema, atu la husik moras koronavírus destroi ita ida-idak, no ita-nia povu, ho ita-nia país. Husi loron 28 Marsu, sábadu, hahú 0 horas to'o 26 Abril 2020, meia-noite, Timor-Leste tama iha estadu emerjénsia. Atu fó dalan ba governu foti no implementa medidas espesífiku sira. Sei limita ka suspende ita-nia direitu balu, ita-nia liberdade balu, garantia balu ne'ebé Konstituisaun fó ba sidadaun ida-idak no ba hotu-hotu. La'ós atu halakon, suspende ka limita atu defende interese boot liu, maka povu nia vida, ita-nia vida, ita-nia família nia vida. Tuir ha'u-nia sentimentu ba iha estadu emerjénsia ida-ne'e, primeiru, ha'u sente kontente, tanba ita iha tempu barak atu halimar hamutuk ho ita-nia oan sira, i halibur hamutuk ho ita-nia família iha uma. Iha segundu kali, ha'u sente triste uitoan tanba hanesan maluk sira ne'ebé mak halo negósiu ki'ikoan sira-ne'e, sira labele hala'o sira-nia negósiu ne'ebé maka sira halo hanesan baibain tanba ho estadu emerjénsia ida-ne'e, i depois sira mós hetan rendimentu ne'ebé maka ki'ikoan tebes, i la hanesan baibain ona. Ha'u mós sente triste uitoan tanba iha estadu emerjénsia ida-ne'e nia laran, halo ema hotu-hotu tenke ser hakmatek iha uma, sira labele hala'o sira-nia atividade hanesan baibain. I depois ita-nia maluk sira ne'ebé mak iha rai-liur, sira hakarak atu mai, maibé komu estadu emerjénsia, entaun sira labele mai ona. Maibé ida-ne'e di'ak, iha parte ida, ida-ne'e di'ak tanba sira bele, iha parte ida di'ak tanba ita hotu-hotu bele prevene ita-nia an liu husi moras ida-ne'e, atu nune'e ita bele hadook an husi moras ida-ne'e. Tanba ne'e, ba ha'u, iha parte di'ak no iha parte aat ne'e iha hotu, maibé ita tenke ser kumpre nafatin regras estadu ne'ebé mak iha. Estadu emerjénsia ne'e di'ak ba ita hotu. Atu nune'e ema hotu bele hakmatek iha ida-idak nia fatin, ida-idak nia rezidénsia, atu nune'e bele sees husi moras ne'ebé mak agora daudaun espalla iha mundu tomak. I triste uitoan tanba atividade hotu tenke para, hanesan eskola, iha misa, buat barak ne'ebé mak ema bele hala'o, ita tenke halo para hotu tanba efeitu husi moras ida-ne'e bele hada'et husi ba ema ida ba ema seluk. Tan ida-ne'e ita sente katak triste ida ba ita nu'udar timoroan, ha'u sente triste tanba moras ida-ne'e moras ke hamate ema, la'ós ida moras ida bele kura lalais, atu nune'e ita fila fali ba ita-nia an hanesan timoroan, atu prevene an husi moras ida-ne'e. Karik iha parte balu ninian bele hetan salvasaun, hanesan ida ne'ebé mak efeitu ona iha karantina, iha fatin ne'ebé mak bele doutór sira bele fó asisténsia lalais atu kura moras ida-ne'e husi ema ne'ebé mak hetan afetadu ba moras ida-ne'e. Nu'udar servisu-na'in ida iha kompañia ida, ha'u-nia atividade servisu hanesan la hanesan baibain ona, ha'u la bá ona servisu durante estadu emerjénsia nia laran, maibé ha'u servisu online nafatin, mak hanesan, por ezemplu, ha'u-nia staff balun ou ha'u-nia asisténsia balu ne'ebé mak presiza ha'u, entaun ha'u tenke ser prontu ba sira para atu fó feedback nafatin ba sira bainhira sira presiza ha'u-nia tulun. I atividade, ha'u-nia servisu ne'e ha'u via online de'it. Jadi ha'u la bá ona ha'u-nia servisu fatin durante iha estadu emerjénsia. Okay, so keep stay home. Ha'u tenke halo para ha'u-nia atividade sira-ne'e hotu, tanba relasiona ho estadu emerjénsia, labele sai, labele halo atividade, i servisu ne'ebé mak ha'u halo mós tenke para, nune'e tenke hakmatek iha uma, atu nune'e bele fó fila fali espíritu ida ne'ebé mak di'ak ba ha'u-nia an, hanesan hakmatek iha uma, hodi sees husi moras ida-ne'e, tanba dala barak ita kuandu sai ba liur, ita bele hetan afetadu husi moras ida-ne'e rasik. Ida-ne'e ha'u-nia servisu mós para, atividade ne'ebé mak ha'u halo loroloron, ba fulan ida-ne'e tenke hapara, obedese ba estadu ninia lei ne'ebé mak fó sai ona. Tuir fali mai mensajen ba família sira no kolega sira, oinsá ita atu prevene an, ou ita atu kuidadu ita-nia an iha estadu emerjénsia ida-ne'e. Mai ita hotu-hotu nafatin tuir regras ne'ebé mak estadu fó sai tiha ona katak ita tenke ser halo distánsia sosiál ba malu, ita tenke ser fase liman loroloron. Mensajen ba família no kolega sira ne'ebé mak iha uma. Iha buat pontu lima ne'ebé mak ita atu hadook an husi moras COVID-19, hanesan, primeiru, fase liman ho sabaun ho bee, atu nune'e ka uza alkohol sira ne'ebé mak ninia montante bele to'o 70%, ou uza hand sanitizer. Atu nune'e ita la uza sabaun mós ita bele uza buat sira-ne'e. Taka ibun wainhira ita me'ar, ka hodi tisu mak taka ita-nia ibun. Atu nune'e me'ar hodi liman sikun hanesan ne'e taka, atu nune'e labele hada'et ema seluk. I uza masker wainhira sai, wainhira ita presiza sai ba liur, ita bá fatin sira ne'ebé ita presiza sai, wainhira ita tenke uza masker, la'o distánsia dook husi ema ida, 1 metru, atu nune'e ita bele sees ou evita moras ne'e atu kona ita. No mós hamoos ita-nia odamatan, ita-nia meza, kadeira ne'ebé mak ita tuur, ita hamoos beibeik, atu nune'e labele iha kontaminasaun buat ruma fo'er ka. Mai ita hotu-hotu reza para pandemia ida-ne'e bele liu lalais, atu nune'e atividade sira ne'ebé maka durante ne'e paradu, servisu ne'ebé mak durante ne'e paradu, bele la'o normál fila fali hanesan baibain. Tanba ne'e, ba kolega no família sira hotu, mai ita hotu-hotu kumpre estadu emerjénsia ida-ne'e tuir regras sira ne'ebé mak iha, i keta haluha fase liman beibeik, i depois keta haluha mós uza masker, halo distánsia sosiál ba malu. Espera katak moras ida-ne'e bele para ona iha tinan ida-ne'e. Atu nune'e hotu nia orasaun, reza. Importante husu ba Maromak karik moras ida-ne'e mai husi ita-nia Maromak, loron ida-ne'e sei para. Atu nune'e ita hotu bele esperansa katak moras ida-ne'e tenke para. Fila fali ba ita nian, hadomi ita-nia an, hadomi ita-nia nasaun, ita hela iha uma. Ba maluk sira tomak, povu tomak, iha Timor laran, boboot sira, hanorin-oan sira, labarik sira, hanorin malu, fó-hatene ba malu atu fase liman oras-oras. Labele kose oin, labele hakbesik malu ona. Tenke husik distánsia ida, metru ida hanesan ne'e. Kuandu moras, kuandu sente kakorok moras, inus-been, ho isin-manas. Favór ida. Boboot sira bolu saúde. Ki'ik-ki'ik sira, apá ou amá sira, haree lori kedas bá konsulta. Ne'e maka, buat ne'e kuandu tama, agora ne'e ita tenke hanorin malu daudauk ona, tama karik, sei la kait ba ita hotu. Obrigadu barak.